إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала кхоьллина хӀара дерриге а халкъ АллахӀ Делан халкъ ду хӀара. Иза Делан халкъах цхьа дакъа ду вай. Дала адам кхоьллина, цуьнан дахарехь масийтта кепара хьелаш долуш. Хьалхара хьал хӀун ду аьлча, цхьа а ницкъ бац цуьнан. Цхьа а ницкъ бац. Цул тӀаьхьа онда валарца тӀеххьара а волуш жима стаг хуьлу иза. Цул тӀаьхьа гӀайнатта а хӀоттий онда стаг хуьлу иза. Цул тӀаьхьа жима хан яьлча хенахь заьӀап стаг хуьлу, воккха стаг хуьлу дӀавахара иза. АллахӀ Дала иштта марахьилаш елла адамна. Цу Къуръан чохь боху: «الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة». Ша адам кхоьллина боху цо, шегахь цхьа а ницкъ боцуш кхоьллина цо. Цул тӀаьхьа ницкъ белла ша цуьнан, онда стаг вина ша иза, тӀеххьара стаг вина ша иза. Цул тӀаьхьа цуьнгара и ницкъ дӀа а эцна, юха а заьӀап стаг вина ша иза, къанвалар цига баха. «يخلق ما يشاء وهو العليم القدير». Шен луъучу кепара, шен луъург кхуллуш ву ша, шен луъучу кепара кхоллам беш ву ша, массо а хууш ву ша, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву ша. Цундела тахана хьо жима валахь, хьуна дӀахаа деза, нагахь санна АллахӀ Дала кху дуьнен чохь къанваллалц хьуна ваха нагахь санна хан еллехь, хьо воккха стаг хир вуй, цхьа хан яьлча хьо къена стаг хир вуй хаа деза хьуна. Хьайгахь мел тахана ницкъ балахь, и ницкъ хьайгара дӀабер буй хаа деза. Тахана хьайгахь мел чӀогӀа могушалла елахь, и могушалла хьайгара цӀа дӀа а яьлла, массо а агӀора дахьпал гӀелал еана, хьайгара ницкъ дӀабер буй, тахана хьайгахь хьал далахь, и хьал хьайгара дӀадер дуй хаа деза. И хьал тахана хьайгахь ницкъ болуш волчу хьо, тӀехь аьлла а волуш волчу хьо, тахана ахь ойла йича, хьо къанвеллачу хенахь, кегийчу наха хьайн лерам бан лаьара дуй хьо? Оцу кегийчу наха хьайн некъ ларбан лаьара дуй хьуна? И кегий нах хьайн гӀуллакхе хьажа а лаьара дуй хьуна, цара хьайн лерам бан лаьара дуй хьуна аьлла, тахана вай хӀораммо хаттар дичи, вайна хӀоранна лаьана дерриг а ду иза. Ткъа хӀун дан деза? Тахана хьо жима волчуьра хьайна кечам бан беза. Баккхийчеран массо а агӀор лерам бан беза. Цаьрца массо а агӀор гӀиллакх лело беза. Цаьрца массо а хӀуманна тӀехь собаре хила беза. Иштта хьо хуьлий, хьо воккхачарна иштта хуьлу царна хир бу хьуна. «كما تدين تدان». Хьо хиллачу кепара хуьлу царна хир бу. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала баккхийчеран лерам бинчарах хуьлда. И къанал вайн тӀейогӀур йолуш ю-кх, бусалба вежарий, цундела тахана баккхийчеран лерам барций, цаьрца гӀиллакх леладарций а, церан гӀуллакхе хьажарций а, церан сий-пусар дарций а, оцуьнца хьайна уггаре хьалха кечам беш ву хьо. ХӀунда аьлча тахана вай эттехь, вай марзлахь, вайна тӀехь тӀекхуьуш хила болуш болу нах а, кегий нах а, уьш вай эттехь марзбахь, вай даккхий ма хиллинехь цара вай лерам бийр бу. Амма вай тахана баккхийчеран лерам ца беш, церан дешнаш хедош, цаьрца цхьа а гӀиллакх ца лелош, нагахь санна вай дӀалелахь, вай хӀун ду хьоьжуш хьалакхуьуш кхин цхьа чкъор ду шуна вай, бусалба вежарий. Цара хӀун дийр ду тӀаккха? ХӀун вай динна дийр ду цара? Кхин галдаьлларг ца дахьа. Цундела тӀехь само йийр йиш хӀума ду иза. Дино хӀун боху вайга? Дино баккхийчеран лерам бе боху вайга. Ткъа воккха стаг тахана баккхий нах бу вай? Дера бу. Цхьана заманахь аса ала, МагӀарбе хьажа волчу хенахь, догӀу тӀехьа долуш долу маьждигехь, рузбанехь дерг баккхий нах хилар. Шиъ-кхоъ ма гӀо, хаза мажош йой. хӀара шайн тӀехь хила ма-деззара боккхачу дагахь там болуш, духурш а духий, баккхий нах хилла. Тахана дӀахьажа волавелча, бац кхин баккхий нах. Баккхий нах бу. Царел баккхийнаш бу. Делахь костюм кхача шу кхочу маша йоккху. Коьртахь бес маша ца гӀо цхьаболча. Юьхь яц, маж яц. Цундела воккха стаг муха хила веза хьуна аьлча, шен хене хьаьжжа духар духарций, шен хене хьаьжжа къамелций, шен хене хьаьжжа хила веза воккха стаг. Цундела декхар ду. 60 шарна ваьлла волчу стагана ша жима стаг ву ма моттахьа, хан дӀаяьлла. Воккха стаг ву иза, къена стаг вац иза. ДӀахьийза Делан Элчан суннат, маж дӀахьийза. Духу хьан, хьайн там луш, духуш. Хаза хьан маьждиг хьалхе ларъе, диканехь, вонехь хьалхе ларъе. Кегийчу нахана тӀекхуьуш болчарна гӀиллакх хьеха, Ӏадаташ хьеха, хаза Ӏадаташ хьеха, диканиг хьеха. Шайна тӀаьхьа йолу шун халонаш йийца. Тахана ас ма-аллара, цхьана заманахь баккхийчу наха, царна улле вахийта цара баккъала цхьа пайде хӀума дийцира, хӀинца вахийта цхьаьнгге а цхьа хӀума дац. Хьуна бан хьехам бац, хьуна дан хьехам бац. АллахӀ Дала нисвойла. Воккхачу стагана хаа деза, АллахӀан гергахь ша леламе хилар. Воккхачу стагана хаа деза, Далла ша дукха везаш хилар. Элчане хаьттинера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамаш мукъа болехь верг мила ву аьлча, Элчано хӀун боху? «من طال عمره وحسن عمله», шен хан яхъян. ТӀаьххьалца ваха а ваьхна, шен хаза Ӏибадат хилларг ву. Шен Ӏибадат хаза а долуш, ша воккха хилларг ву аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏаббаса боху, Дела реза хуьлда цунна: «المسلم لا يزداد في طول العمر والبقاء». Бусулба стаг, Делан гергара стаг, Дела цхьаъ вина, Далла Ӏибадат деш хила волуш волу, бакъ волуш волу бусулба муъмин стаг, цуьнан хан тӀе мел кхета а, и са а волуш ма вац хьуна, إلا كرامة عند الله تعالى, Далла гергахь а сийлаллехь бен. Далла кхин дукха везаш ма ву шена Ӏибадат деш, къанлуш хила волуш волу стаг. И кхин дукха везаш ма ву АллахӀана боху цо. Бакъдолуш а стаг къежваларехь, и бусулба динехь волуш, и Далла Ӏибадат деш волу бусулба стаг къежваларехь доккха дозалла ду. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а бусулба стаг къежлур ма вац хьуна, и бусулба динехь а волуш, цуьнан къежбелла хила болуш болу хӀора чо цуьнан кхана долчу къематдийнахь нур хила долуш бен. Боккха-боккха бу иза, бусулба вежарий. И нур дӀа ма даккха шайн яххьаш тӀе. Ӏаддита и нур. Ай, бусулба вежарий, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай амар до шуна баккхийчу нехан лерам барца, цаьрца къинхетаме хиларца, церан сий дарца, цаьрца гӀиллакхаш лардарца, цаьрца къамел хаза долуш вай хиларца, церан гӀуллакхе вай хьовсуш хиларца АллахӀ Дала вай амар до шуна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من إجلال الله», АллахӀ Дела, АллахӀ Далла хьо муьтӀахь хиларх, АллахӀ Дела ахь хьуна и сийлахь хетарх ду хьуна, «إكرام ذي الشيبة», къежвелла хила волуш волу бусулба стаг, цуьнан ахь лерам бар боху. Хьажийша, АллахӀ Дала моццул а вазвина воккха хила волуш волу стаг. Далла гергахь моццул лераме ву иза, моццул а сийлахь ву иза. Цундела ша оцу хене ваьллачунна хаа деза, ша нийса некъ хьаэцна ша дӀавоьдуш валахь, ша АллахӀан гергахь сийлахь вуй, АллахӀа ша дукха везаш вуй хаа деза цунна. Цундела вайна хӀун хаа деза кегий нах аьлча, АллахӀ Делан сий дарх, АллахӀ Дела ахь вазварх, АллахӀ Далла хьо муьтӀахь хиларх ду хьуна, хьайл воккхачуьнан ахь лерам бар, цуьнца хьо собаре хилар, цуьнца гӀиллакхехь хьо хилар. Муха бан беза те баккхийчу нехан лерам аьлча, къамелций, леларций, лелош долу белхашций. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا». Шех вац шуна боху Элчано. Цхьанне лаьа ду тахана Делан Элчано кхана долчу къематдийнахь хьо сех вац хьуна улле дӀавала аьлла ду. Иза Делан Элчанна тӀе гулдала дезаш ма ду вай, бусалба вежарий. Делан Элчано боху: шех вац шуна, шех вац шуна воккхачун лерам ца бинарг. Воккхачун лерам ца бинарг шех вац шуна, шел жимачунах къинхетам ца бийриг шех вац шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела баккхийчу нехан лерам барх ду хьуна церан гӀуллакхе хьажар, царна оьшуш хила долуш долу хӀума дар, тӀаккха церан могушаллина, тӀаккха могушалла яцахь, царна некъ битарций, иштта хьалха болийтарций, масалан, тӀаккха цхьана очередехь лаьтташ бара уьш хьалха бовлийтарций а. Тахана эцу юкъа догӀур ду хьуна, тахана новкъахь волуш волу воккха стаг Ӏад ца витар. Тахана новкъахь волуш волу воккха стаг машен чу а вина дӀавигар. ЧӀогӀа цхьа хьалха дацара иштта. Аша мел ду баьхчий ду бохучо, мел ду баьхчий дацара хьалха. Воккха стаг некъа йистехь вай вуьтуш вацара, хӀей нохчий, хӀей кӀорахой. Вай нохчий некъа йистехь вуьтуш вацара, воккха стаг вай некъа йистехь вуьтуш вацара тахана. ДӀалаьтта вай баккхий нах новкъахь. Хьан ца оьцу вай? Хьуна хӀун новкъа ву и воккха стаг чу хаийна дӀавигча, цуьнан лерам барча? АллахӀан лерам бар ду хьан, АллахӀ веза вар ду хьан цуьнан лерам бича, гӀиллакх ду хьан, гӀиллакх леладарций, массо а беркаташ ду хьуна кхана догӀучу къематдийнахь, Делан Элчан уллехь хир ву хьо, Делан Элчан весет ду хьуна иза. ТӀаккха цхьаъ волуш волчун гӀо дар. Цуьнан гӀо дар ду-кх малхехь лаьтташ волу, я догӀанехь лаьтташ волу стаг хьа а вайта, чу а хаийна, цуьнан новкъа воьдучу хенахь, мо, цо хьуна хьехам бер бу. Хьан дахарехь хьан чӀогӀа хьекъал лур ду цо хьуна. Я ахь бийр бу цуьнан цхьа хьехам, я вевзар ву шуна къовша, я вахьа ву шаккхе хӀумма ца хилча, Дела реза хилийла хьуна жима стаг эр ду-кх цо хьуна. Дела реза хилийла хьуна аьлла, хьайн дуьхьа дайтар мел доккха хӀума ду. Тахана ша верриге а, новкъа воьдучу хенахь, вогӀучу хенахь а, ша верриге а тахана цхьа налево чат еш бу дукха берш, тӀаккха машен сацо ца лаьа, къамел дӀахаьдда ма деза. ГӀуллакх доцурш Ӏадда а дитий, хаза мелла араваьллехь, мела баккхар веза-кх, новкъахь воккха стаг вита веза, ца веза-кх, цхьаверг гӀолигаш бехъян кхоьруш волу, цхьаверг кхийна, субханаллахӀ. Вайха иштта дӀа хьула далла. Ма чӀогӀа кхоа йо вай машен. Ма чӀогӀа кхоа до вай эчиг и пластмасс. Дика боху бе цуьнан царна. Дела реза ву хьаьжча цунах цхьаъ ду шуна. Иза баккхийчу нехан лерам бар, уьш новкъахь ца битар. Иза баккхийчу нехан лерам барах ду хьуна, иза воккхачу стаге хьалха салам ахь далар. Вайцахь лаха хьахийнарг ду иза. Цуьнга хьалха ахь салам далар. Цуьнан лерам барах ду хьуна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «يسلم الصغير على الكبير», жимачо воккхачуьнга салам лур ду. Жимачо воккхачуьнга салам ло бохург ду иза. Воккхачо жимачуьнга салам деллера, цхьа гӀалат дац цигахь, делахь а, оцу воккхачун лерам беш, цуьнга хьалха хьайга салам ца долуьйтуш, воккхачуьнга хьалха салам лой, цуьнга мара а яккхий а, цуьнга могуш-паргӀат хаттар а, иза ду Делан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккхийчу нехан лерам барах ду иза. Делахь а вай лаха ма-хьаххара, хьайн хеннара волу стаге сан куьйгаш ма кхийде. Марех даккхале воккха стаг мара а валлий, могуш-паргӀат хаттий, со хьан хӀун гӀуллакхе хьажа ала, ваша ала еза, хьаста веза, иштта лело деза иза. ТӀевеа воккха стаг тӀевеанчу хенахь, иза цуьнан лерам барца тӀеэца. Воккха стаг тӀевеана, хаза хьалагӀатта дуьхьал гӀой. Хаза цуьнан и баьччиге хьа а валаро, и баьчче вахьа а вар. Хьалха и вахьа а вар. Цо къамел дечу замангахь цуьнан къамеле ладогӀар. Цо къамел дечу замангахь цуьнан къамелаш хеда ца дар. Цо къамел дечу замангахь цуьнан къамел хада а дина, цуьнан цхьа чам бойуш кепара цуьнан дуьхьал къамел ца дар. Гуттар а хьан ала дезаш хӀума делахь, иштта цхьа мелла а цхьа хазачу агӀор, дикачу агӀор, цуьнан къамел ца догӀучу кепара цхьа хӀума хьахадар. Масалан, Ӏели ши кӀант, Дела реза хуьлда царна массарна, Хьасан-Хьусайн, и шиъ ламаз оьцуш цхьана меттигехь нисвеллера боху, цхьа дийцар ду дуьйцуш. ТӀаккха цхьа воккха стаг ван а веана, оцу воккхачу стага цхьа чӀогӀа даккхий гӀалаташ долуш, ламаз нийса оьцуш ца хилла, цо меженаш кхачам болуш юьтуш ца хилла, я цхьа порядок цхьанхьа ларъеш ца хилла. ТӀаккха хӀара шиъ жима ма ву. Аса воккхачу стаге аьлча, новкъа дӀатарло. Вай шун воккха стаг ларвеш, цаьршинна цунна бина болу некъ хьовсийша. Аса воккхачу стаге аьлла цаьршинна, цаьршингахь долу хьекъал хьажа цаьршинна. Цаьршингахь долу гӀиллакх хьажийша. Делан элчанан йоӀ ши кӀант ма ву и шиъ. Ӏали ши кӀант ма ву и шиъ. Ваша элира цаьршинна: шаьшшинна ламаз оьцур дара, шаьшшинна ламаз нийса хьа а оьцу хьожур вацара хьо. Хьожур вара аьлла, ши ламаз эца волавелира, тӀаккха аса дуьззина ламаз эцча воккха стаг элира бах: ас шимма хьа а оьцу и нийса, ас ца оьцу и нийса аьлла. Цундела цхьа некъ ларбан беза, цхьа некъ лело беза воккхачу стеган царна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала кхетам, хьекъал лойла вайна. Вистхуьлучу хенахь, цхьа къамел дечу хенахь хьалха воккха стаг вистхилийта. Делан элчанан суннатах ду иза, ду де. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши цхьа кхо сахьаби вара, шиъ вара аьлла ду, кхоъ вара аьлла ду, уьш асхьабаша цхьана гӀуллакхе баха а бахийтина, уьш хьабаьхкинчу хенахь, шайн хилларг, лелларг Делан элчанна дӀадовзуьйтуш, эца кхаьннах жимахварг хьалха вистхила волавелча, элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كبر، كبر», воккханиг вистхилийта. Воккханиг хьалха вистхилийта. Цундела воккханиг хьалха вистхилийтар иза Делан Элчан суннатах ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Воккха стаг волчу хенахь, мелла а цхьа гӀиллакхехь хилар, къамелца, кӀезиг къамел дарца, мелла а дукха ладугӀуш хилар, иза меттиг лале езар, иза суннатехь ду. Цхьана сахьабичо боху, ша Делан Элчанга хийла ладегӀара ша, боху цо. Оцу юккъехь шел баккхий асхьабаш бара. И асхьабаш болчохь хийла хаттар дала а лаьаш, хийла ала а лаьаш, баккхийчарах эхь хетий Ӏад Ӏара ша, аьлла цо. Цхьана дийнахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца хиъна Ӏаш волуш, цо цхьа дитт дийцадолийра боху. Иштта дитт ду иза, элира боху цо, бусулба стагех тера ду и дитт, аьлла. Шегара хьадолуш долу беркаташций, шегара хьадолуш долу болуш болу пайданашций а, шегара хьадолуш долу болуш мерза стоьмаций а, тӀаккха бусулба стагех тера цхьа дитт, хӀун дитт ду аьлла, аьллачу хенахь, Ибн Ӏумар вара цу юкъахь хиъна Ӏаш, и жима ву оцу хенахь. Баккхий асхьабаш ма бу цигахь. ТӀаккха шена сиха дагадеара боху иза хурма дитт ду аьлла. И ала гӀерташ вара ша, тӀаккха а чохь болуш болу баккхий асхьабаша, уьш хилча, царна хьалха а иккхина, ца элира ша иза. ЧӀогӀа Делан Элчанна хьалха а, и ала а аьлла, жоп дала лаьа ша, хьан Ӏийра ша боху. Баккхийчаьрга лелар ду. Цундела оцуьнгахь вайна хаза боккха хьехам бу, бусулба вежарий. Иза баккхийчаьрга лерам барх ду хьуна, цаьрга къамел дечу хенахь, царна мелла а церан цхьа самукъадоккхучу кепара, мелла а хаза къамел цаьрга, кӀеда, мерза къамел цаьрга дар ду хьуна. Цаьрга къамел, церан лерам барх ду хьуна, царна дукха езаш хила йолуш йолу церан цӀе ахь яккхар. Масала, жима волчу хенахь цуьнан цхьа цӀе хиллехь, воккха хиллачу хенахь ваша алар, дада алар, вай дайша лелийна ма дай и гӀиллакх. Цундела вай дӀахьовса дуьйладелча, тахана вай дайша лелийна Ӏадат хӀума хьаэцча, вайн карабо цуьнан бух Делан Элчан суннатангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха меттигашкахь. Цундела вай тахана гучудовлу хӀара Делан Элчан суннат ду бохуш дуьйцуш долу хӀара суннаташ, цхьаболчарна хӀорш дуьхьал хезаш хир ду, амма цхьаболчарна вай дайша лелийнера аьлла дага ма догӀу иза. Дайша цхьана тӀера хьаэцна ма ду иза, оцу заманахь хилла болуш болу цхьа къонахой, цхьа Ӏеламчу наха хьадийцина ду уьш. Уьш цул тӀаьхьа вай дайша лелийнарш ду уьш. Нийса доцург хир ду цу юкъахь делахь а, дукхах дерш Делан Элчан суннатах хьаэцна ду, баккхийчеран лерам бар, церан сий дар, воккханиг хьалха ваккхар, цуьнан тӀаккха дош ца хаддар, цуьнга ладогӀар, массо а агӀора воккхачуьнга тӀаккха цуьнан лерам бар, и тӀевеанчу хенахь хаза цуьнан дуьхьал вахар, иза ша деллаш а, Делан Элчан суннат хьаэцна, тӀаккха хаза гӀиллакхаш ду уьш. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь нисвойла вай. Абу Бакр Сиддикъ, масалан, Делан Элчано Макка хьаяьккхинчу хенахь, уьш чу баханчу хенахь, шен да иштта мара а ваьллина, шен да валош, къена меттахь волу да валош, Делан Элчанна тӀевеара аьлла. Шен да валош тӀевеара иза. Цунна хьалха цуьнга иман дуьллуьйтуш, иштта тӀевеанчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовсийша, цуьнан хаза гӀиллакх. Цуьнан хаза гӀиллакх. ХӀай, Абу Бакр, элира цо. Воккха стаг хьанна валавора ахь? Ша хьуна тӀевогӀур волуш ма вара. Ша хьуна тӀевогӀур ма вара, хӀунда валавора ахь воккха стаг хьан аьлла? Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, беш хилла баккхийчеран чӀогӀа лерам. Церан лерам беш хилла цо, шен умматана хьагайтар хилла цо. Шен гӀиллакхашкахь, шен весеташкахь даимана вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакхайкхинарг хӀун ду? Хаза хила долуш долу гӀиллакх ду, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала иза гӀиллакхехь нисдойла. Иза баккхийчу нехан болчу лераманна бусалба динехь амма иза ламазан хьалхаваьлла волчу имамега а ламаз дайде аьлла. «إذا صلى أحدكم للناس», шаьш цхьана нахана хьалха а йолуш, шаьш ламаз деш делахь, «فليخفف», ламаз дайделахь. Дац делахь иза. Бакъдолуш юкъахь даьӀахкарг хила там бу хьуна. Цу юкъахь могуш воцург хила там бу хьуна, «والكبير», цу юкъахь воккха стаг хила там бу хьуна. Иштта лерам бина сийлахь волчу АллахӀ Дала баккхийчу нехан. Тахана иза баккхийчу нехан лерам бахь, цаьрца долуш долу гӀиллакх вай лардахь, церан сий-кусар вай дой, изза къан ма-деллинехь, иштта къан ма-деллинехь, вай сий-кусар лардеш, вай лардеш, вайца гӀиллакх лардеш, тӀаьхье хир ву АллахӀ Дала вайна. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», боху сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Ахь дина хила долуш долу диканийн бекхам, ахь дина хила долуш долу хаза гӀиллакхаш, хаза беркаташ, ахь дина хила долуш долу дикачу белхашийн бекхам дика бен ма бац, баккха. Ахь дина дика, и дика хьуна хьан тӀе гӀо ду хьуна. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садо хир ву. Веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен элчан суннатехь нисвойла вай. Оцу суннатехь дӀадахка АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. جعلنا الله وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم.